Trinity le Oneness kan zumnak hi cu a min cun Christian kan ti tlang ko nain Pa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian an co lo ahcun annih hi biaknak man, Christian zumnak diktak an si ve ko ti pom le cohlang theih hi an si lo a si ti cun kei cun ka aupimi le ka dinpimi hi a si ko. Trinity zumnak le Oneness zumnak tawiten langter ka tum ve ding i, Trinity cu Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian, Pathian an si, mi an sinak ah pathum an si, Pathian sinak ah pakhat. Oneness cun Pa Pathian ti a hran a um lo, Thlarau Thianghlim Pathian ti a hran a um lo. Jesuh Khrih amah hi Pathian a si ko. A ṭul caan ah Pa a cang i Thlarau ah a cang, cu kha si mai, pakhat lawng a si ti an pom. Okay, hi thu hi thuk em em cu ka sim thiam lo ding nain keimah tawkte ka ti thei tawkte in langter ka tum ve ding i, Jehovah Witness, Mormon ti vek pawl annih hi Christian taivuan sungah hin annih cu Christian an si lo tiah rel hi an si ṭheu ko. Anmah cun Christian kan si, teti an khannak khalah church ti vek, Christian ti vek kha an rel ve ko nain a Christian sungah hin siar tel ci hi an si ṭheu lo. Okay, asile hi Oneness pawl hi teh kan ruat ding tiang. Pa hi Pathian ti an co lo, Thlarau Thianghlim hi Pathian ti an co lo i, Jesuh Khrih hi Pathian a si ti lawngah an zum, an pom. Tio, cutikah Jesuh Khrih cu an zum ko nain Pa Pathian le Thlarau Thianghlim kha Pathian a si tiah an zum lo i, an hnong tikah cun Pathian hi famkim i pomtu an si lo, tiin kan rel thei ko lo maw? Tio, Jesuh Khrih cu 100 ah 100 an zum nain Pa Pathian le Thlarau Thianghlim Pathian hi an zum. Caan tampi ah Efesa tumpi 2 a fate 8nak sung khalah, ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah tiah zumnak in, zumnak, Jesuh Khrih zumnak, Johan a tumpi 3 a fate 16nak sung khalah, zokhal Fapa a zumtu cu thi loin kumkhua nunnak an co ding tiah Jesuh Khrih an zum ruangah hin van an kai ka ve ko lo maw tiin hin kan ruat ve tikah hin hi Oneness pawl khal hi van an kai ve ko ding ti awlsam takin hi kan rak rel mai i, hitin ka ti tikah vanram hi kai ve lah seh ti duhnak lam sawn cu si loin zumnak a dik le dik lo, a deu le a man a tak ti kha langter ka tum ruangah hin a ka rel tummi a si sawn i, Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek a ti. Tio, cuih a pektu Pathian Pa kha zum loin a Fapa lawng an zum. Cutikah an zumnak hi a dik a si kan ti thei ding maw? Tahṭhimnak ah kei Pathian thawn tahṭhim ding khop cu a si lo nain innsang pakhat ah a fate pakhat a nei dingin nupa an um. Cutikah hi an fapate hi cu midang nih, "Nang hi cu na mawi, na fel," nain an cohlang ko nain, "Nang hi cu na nu le na pa ih fa na si lo. Hi mite pahnih hi na nu khal a si lo, na pa khal an si lo," ti bang sehla, hi a nu le a pa khal in an lungawi lo ding i, an fapa khal in a lungawi lo ding. Cu a zumtu pa, cu a simtu pa cu a fapa lungawi lo ding, a nu le pa lungawi lo ding. Cutikah cun a zumtu pa hrangah cun ziang si, an pathum hrangah cun an ral a si lo le an huatmi a cang ding. Cuvekin Oneness pawl khal in thumkom Pathian hi Jesuh Khrih cu an zum em em ko nain, hi Pa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian an zum lo ahcun, Jesuh Khrih khal in, "Keimah nan zum ruangah ka lungawi," tiin hi i cohlang mai i, "Nannih cu Pa Pathian e, Thlarau Thianghlim Pathian, nannih cu an zum lo, an hnong," ti khan Jesuh nih hi a zumtu Oneness lamah ṭangin lungawi thu a sim pei maw? Cutikah Jesuh nih a duhsak dingmi cu tiah minung thuanthu vek menmen sim sehla, keimah nan zum vekin Pa khal hi Pathian a si so khaw, Thlarau khal hi Pathian a si so khaw, cucu Bible sungah hin famkim tein um ko so khaw tiin a sim lo ding maw? Ai cumi kha Oneness pawl nih kan zum duh lo an ti si ahcun, himi hi cu Jesuh Khrih a si ko seh, ka lo zaangfah an ti men thei pei maw? Ziangah ti si le kha, thudik thuman kha Bible sungah fiang em i a lang zomi kha zum paih loin anmah duhnak te lawng an lak tikah himi hi thil cang thei a si lo. Cutikah hi Oneness pawl hi Pathian an thangṭhatnak ah le an zumnak ah cun, peknak lam khal a siseh, ziang tlukin ṭha in famkim hman sehla, zummi, tio, ti doctrine, Pathian a hrampi, Pathian kan zumnak ah a dik nawn lo ahcun a man thei nawn lo. Tahṭhimnak ah thumkom Pathian hi kan zum tlang i, asinain kanmah sungah kan cangvai dan le tahṭhimnak hrekkhat cun zalen takin sukso a tlan in, Pathian in lungawi diriam tak thangṭhat duh an um ding i, kut thlir in za beng in thangṭhatnak hla sak in music awn mawi thawn an thangṭhat. Hrekkhat cun dai tein an um. Sinain an zumnak a hrampi ah a thupi bik Pa, Fa, Thiang Thlarau hi pathum ah cun a man ah cun a dangdang pawl kha cu vankainak kham theitu, dawn kham theitu ah a tlak lo. Asinain Pa, Fa, Thiang Thlarau himi zumnak ah a man lo ahcun an tuahtuannak ah ziang tukin ṭha in thatho in pek thei man sehla hi zumnak hrampi ah an dik nawn lo ahcun cucu zumnak diktak kan ti thei pei maw? Cuvek cia in Jehovah Witness pawl, Mormon pawl kan zoh ding. Jehovah Witness pawl te ziangtin an ti? Jesuh Khrih cu Michael a si ti an zum men cu. Cutikah nang le kei cun kan cohlang thei maw? A si lo, nan feh sual, nan pial tiah kan pom paih lo, kan inn ah tetti khan ding man kan duh lo kha. Sinain tusan ah cun zumtu hrekkhat tampi nih ziang thi ta thei loin tetti khan le thusim ding le bomnak duh ruangah hin an rak lengter i thu an sim, an appointment an pek awk ciamco. Hrekkhat an um. Okay. Cumi Jehovah Witness pawl man kan duh lo ahcun hi Oneness hi Pa Pathian a simi, Thlarau Thianghlim Pathian a simi an co bak lo i Jesuh Khrih lawng hi Pathian a si ti an aupi ah hin himi hi ṭha tein thungaithlak nan thu ruat hi a ṭul. Cutikah kannih Trinity zumtu pawl khal in caan ah van an kai ve pei maw Oneness kan sut tikah anmah maisong ruangah maw, si lo le ziang dang ruangah maw thei la, van an kai ve ko ding Jesuh an zum ahcun tin olsam tak kan ti menmi khi pakhat lamah a dik thluh hi a si rimrim lo. Hitin kan ti tikah Oneness pawl hi van kai hlah uh tiah keimah i kham theih khal a si lo, ka kham duh ruang khal a si cuang lo i, ziangah a si le kha zumnak a man lomi pi hi ziangah van kai ve ko ding ti kan ti. Tahṭhimnak ah liberal zumnak kan ti kei tiah liberal, tu Oneness khal liberal kan ti thei ve ko cu. Liberal hrekkhat pawl ziang tin ti, ki Buddha, Bada, Hindu, Muslim pawl dah van an kai ko ding, Pathian i duhdawtnak Pathian an si. Anmah le mumkim in tlangzim an thleng theinak dingah tlangkainak zin pakhat lawng um lo, mah duhnak cio kai thei a si ti an rak ti ṭheu vekin, tiah, ziang kan ti ding, a kheimi liberal zirhnak cun, tiah, cuvek an zirh vek hi Oneness khal hi cu anmah zin pakhat te sin an kai si ve ko, curuangah tlangzim cu an thleng ve ko ding ti hrawngin maisong in liberal kan si lomi kha liberal pawl vekin khan hi maisong ruangah van an kai ve ko ding ti luah lo ding hi a si rimrim lo. Cutin a si le cun kannih Trinity zumtu pawl khal in khan zum loin mah duhduh um men ko seh. Si ko lo maw? Pathian cu pakhat a si, khavek rel ṭul loin van an kai ṭheh ve ko ding si. A li, Oneness, Trinity um ṭul lo. Cucu kanmah i duhduh kan zum men ding. Ti kha si ko cu. Kan zummi Bible in hmuhmi, tiah, hmun tampi a um ko. Atu ahcun liak lai in le famkim ka rak rel lo ding i, study in ṭha ten tuah ahcun cun a um ve ko. Tiah, Jesuh Khrih tipilnak lak ti khalah kan rak rel ṭheumi cu ziang si. A pa nih a biak, Thlarau Thianghlim ṭhuro mangin, tiah, ṭhuro vekin, ṭhuro mangin kha a um. Fapa Jesuh cu tinimnak a lak. Tiah pawl te, tiah ṭhela Stephen a au tikah khan van ah zo a mu, Pathian vorhlam ah zo a mu. A to, a um a ti, Jesuh Khrih a ding tiah, ṭhela Pa a um. Thlarau Thianghlim te khoi tawk ah Stephen sungah. Tiah, okay, cuvek pawl in khan rel ding cu tampi a kan rak rel thei ko nain, cumi pawl cu lak nawn loin a tlangpi in theih olnak in a ka reltu mi sisehla, si rel thei dingmi cu thil tampi um ko nain, kan buai hi online khalah hi thu hi tam tuk hi rel rero a si tikah, keimah i ka muh dan, ka muh dan ti dang Bible nih hitin a zirh ko, curuangah Trinity le Oneness kan zumnak cu a ming cun Christian kan ti tlang ko nain, Pa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian an co lo ahcun annih hi biaknak man, Christian zumnak diktak an si ve ko ti pom le cohlang theih hi an si lo a si ti cun kei cun ka aupimi le ka dinpimi hi a si ko. Trinity kan zummi hi, Trinity hi kan zum ruangah van kai cu si cuang lo nain, Trinity sung ihsin Pa nih a thlahmi Fapa kha thihnak ihsin a thawhsal dawk ah, kan aiawh a thi a si ti kan zumnak ruangah van kai cu kan si ve ṭhiamṭhiam ko. Sinain Oneness cun Pa le Thlarau thlahtu Pathian, umpitu Thlarau Thianghlim an zum lo i, Jesuh Khrih khalah ziang khan ziangkim an funtom tikah hin himi hi cu a si thei lomi a si. Tite kha mi hrekkhat hrangah cun ngai tan hak zet men ko ding nain si. Cuzat kha si ko seh, a lungawi.